Tout le village bruissait d'excitation. Mais dans la propriété des Lenaux, l'excitation avait une toute autre saveur. Suzu s'affairait déjà à préparer sa fille, Apple. Chaque matin, elle la faisait se tenir au milieu de la pièce et lui corrigeait sa posture. Apple, pour sourire, relève les coins de ta bouche, comme ceci. Bien. Maintenant, tiens-toi droite et marche avec assurance. D'accord. Elle lui apprenait à marcher lentement, à relever le menton, à sourire sans trop montrer ses dents. Elle s'entraînait à saluer avec elle. Quand le prince te regarde, ne parle pas trop vite, disait sa sœur. Parle doucement. Laisse-le se pencher pour t'entendre. Apple riait, savourant chaque instant. Pendant ce temps, Twinkle était dans la cuisine. Ses mains étaient rouges à force de piler pépé. La sueur perlait sur son visage tandis qu'elle marchait, le bruit du moteur résonnant dans la propriété. Chaque fois qu'elle s'arrêtait pour se reposer, la voix de Suzu retentissait. « Pourquoi ralentis-tu? Es-tu paresseuse comme ta mère ?» Twinkle ne disait rien. Elle ne disait jamais rien. Suzu se pencha vers sa fille et murmura, « Quand tu deviendras l'épouse du prince, cette fille te suivra partout. » Les yeux d'Apple s'écarquillèrent. « Elle se lèvera avant l'aube pour aller chercher de l'eau, » poursuivit Suzu. « Elle lavera ton linge, préparera tes repas, portera tes affaires. » Apple sourit lentement. « Est-ce qu'elle s'agenouillera quand je lui parlerai ?» demanda-t-elle. Suzu lui sourit en retour. « Elle s'agenouillera avant même que tu n'aies ouvert la bouche. » Apple frappa dans ses mains avec enthousiasme. Twinkle entendit tout. Elle continua de taper du pied. Cette nuit-là, Apple resta assise seule dans sa chambre, fixant le plafond, s'imaginant en habits royaux. Elle visualisait des serviteurs s'inclinant, des tambours battant son nom et Twinkle courant derrière elle, essoufflée. Elle gloussa. Twinkle, quant à elle, était assise dehors sous l'oranger, le regard perdu dans l'obscurité. Elle savait qu'elle ne danserait pas. Elle ne savait même pas comment. Mais au fond d'elle, elle ressentait encore une petite étincelle de bonheur. Elle voulait regarder, simplement regarder, admirer les belles jeunes filles danser dans leurs pagnes colorées, entendre les tambours, se sentir partie intégrante du village, même de loin. Elle ignorait que sa belle-mère avait d'autres projets. Le matin du festival arriva. Lenaux était parti en voyage d'affaires. Les tambours résonnèrent du palais. Les femmes nouèrent leurs pagnes. Les jeunes filles riaient et traversaient la cour en hâte, leurs bracelets de cheville tintant. Suzu appela Twinkle. Twinkle accourut, le cœur battant la chamade. Suzu désigna un grand bol posé à terre. Il contenait de la cendre. Une épaisse cendre grise. Puis Suzu y versa un sac de riz. Les grains disparurent dans la cendre. Twinkle se figea. « C'est parler » dit calmement Suzu. Twinkle leva les yeux, perplexe. « Séparer quoi ?»« Ils renaissent de leur cendre » répondit Suzu. Les yeux de Twinkle s'emplirent de larmes. « Comment ? Comment vais-je faire » murmura-t-elle. Suzu croisa les bras. « Tant que chaque grain ne sera pas séparé, tu ne t'approcheras pas du palais. » Apple éclata de rire. « S'il vous plaît » supplia-t-elle. « Laissez-moi juste regarder. Je ne danserai pas. Je vous le promets. » Suzu rit froidement. « Tu regarderas la royauté. Finis ton travail. » Elle se tourna vers Apple. « Viens. » Le prince n'attendra pas, mère et fille s'éloignèrent en riant. Leur rire suivit Twinkle comme une malédiction. Twinkle fixa le bol. Cendre rit. Ses mains tremblaient lorsqu'elle prit le premier grain. Des cendres lui recouvrirent les doigts. Des larmes tombèrent dans le bol. Les tambours résonnèrent plus fort. La fête avait commencé. Twinkle sanglotait doucement, entourée de cendres. Ignorant que cette tâche cruelle allait réveiller quelque chose que Suzu n'avait jamais prévu, les doigts de Twinkle tremblaient tandis qu'elle triait grain après grain dans les cendres. Ses larmes coulaient librement maintenant. Puis elle se souvint de l'arbre. « Chaque fois que tu as besoin d'aide, viens me voir. » Elle n'hésita pas. Twinkle leva le bol. Elle prit son bol et courut. Le village était étrangement silencieux, chaque enclos vide, chaque route déserte. Tout le monde était parti au palais. Ses pieds la brûlaient tandis qu'elle courait devant les huttes et les fermes. Arrivée au bord de la rivière, elle trébucha et tomba au pied de l'arbre. Elle laissa tomber le bol et s'effondra. « Aidez-moi, je vous en prie. »« Ne pleure pas, ma fille, » dit doucement l'arbre. « Ils ne me laisseront pas partir, » sanglota-t-elle. « Ils m'ont donné des cendres au lieu de la liberté. » La voix de l'arbre était calme. « Tu n'étais pas destinée à regarder. Tu étais destinée à danser. » Twinkle secoua la tête, incrédule. « Quelle danse ? Je ne sais même pas danser. »« Tu danseras, » répondit l'arbre. « Et quand tu danseras, personne ne te reconnaîtra. On verra une reine, » poursuivit l'arbre. Ni une servante, ni une enfant oubliée, mais une personne totalement différente. Avant que Twinkle ne puisse parler à nouveau,
le sol trembla légèrement. Le riz et les cendres réapparurent dans l'enclos, parfaitement séparés. Une douce lumière l'enveloppa comme le soleil du matin. Ses vêtements disparurent. À leur place apparut une robe élégante, fluide et rayonnante. Des diamants scintillaient à son cou, captant la lumière. Une couronne d'argent reposait délicatement sur sa tête, et ses pieds brillaient dans des escarpins de diamants. Twinkle se contempla, incrédule. Elle était belle. Non pas le genre de beauté qui suscite les disputes, mais celle qui impose le silence. Écoute attentivement, dit l'arbre. Dès que la première danse sera terminée, tu devras quitter le palais immédiatement. Avant de partir, dépose ta couronne sur le tournesol du jardin. Pourquoi demanda-t-elle. Le moment viendra, répondit l'arbre. Mais tu ne dois pas rester plus longtemps qu'on te le dira. Un carrosse apparut, doré et lumineux, tiré par des chevaux blancs qui piaffaient d'impatience. Twinkle y monta, le cœur battant la chamade. Tandis que le carrosse roulait vers le palais, le son des tambours s'intensifiait. Les portes du palais étaient grandes ouvertes. À l'intérieur, des jeunes filles dansaient déjà. Des pommes se tenaient parmi elles, vêtues d'étoffes chatoyantes, arborant un sourire confiant tandis que Suzu les observait avec fierté, cachée dans la foule. Soudain, la musique changea. La foule se retourna. Le carrosse s'arrêta. Twinkle en descendit. Des exclamations de surprise parcoururent le palais comme une traînée de poudre. Des murmures accompagnaient ses pas. D'où vient-elle? De quel royaume? Aviez-vous jamais vu une telle grâce? Même le prince se pencha en avant sur son trône. Twinkle se dirigea vers le centre de la cour. Et quelque part dans la foule, Suzu plissa les yeux. Le rythme des tambours changea. Une pulsation plus grave résonna dans la cour du palais, lente et impérieuse, tandis que Twinkle s'avançait. Tous les regards suivaient ses mouvements. La façon dont ses pieds touchaient le sol, la façon dont ses bras flottaient dans l'air comme guidés par une force invisible. Elle ne se précipita pas. Elle n'hésita pas. Elle se mouvait comme si elle avait toujours été là. Puis le prince se leva et marcha droit vers elle. Des exclamations de surprise fusèrent. Le cœur de Twinkle se serra, mais son visage resta impassible. Lorsque le prince la rejoignit, il lui tendit la main. Sans un mot, elle posa sa main sur la sienne et ils se mirent à danser. La cour disparut. Plus de foule, plus de musique, plus aucun regard indiscret, juste eux deux. Les villageois murmuraient, « Qui est-elle? Je ne l'ai jamais vue. De quel village vient-elle? Regardez comme le prince la regarde. » Au bord de la cour, le sourire de Suzu s'effaça. Ses doigts se crispèrent sur son rap, la colère bouillonnant en elle. Elle se retourna brusquement et fit signe à Apple du regard, « Danse plus fort. » Apple acquiesça et se laissa emporter par le rythme, tournoyant, sautant, un large sourire aux lèvres. Elle dansait de toutes ses forces, cherchant désespérément à se faire remarquer. Mais le prince ne la regardait pas. Il ne regardait aucune des autres jeunes filles. Son regard ne quittait pas la mystérieuse jeune fille qui dansait devant lui. Même les autres filles, censées être ses rivales, s'oublièrent. Elles cessèrent de danser. Elles cessèrent de se regarder. Elles cessèrent d'éprouver de l'envie. Elles contemplaient avec admiration. La scène n'était plus un lieu de fête. Elle appartenait à Twinkle et au prince. Ils se mouvaient en parfaite harmonie. Chaque pas était parfaitement synchronisé. Chaque mouvement répondait à l'autre. C'était comme s'ils répétaient ensemble depuis des années. Le prince lui sourit. Elle lui rendit son sourire. Rien de plus. Pas un mot. Juste du charme. Juste de la grâce. Juste des yeux qui parlaient sans un son. Puis, aussi soudainement que cela avait commencé, les tambours ralentirent. La première danse était terminée. Twinkle le sentit aussitôt. Son cœur rata un battement. Elle se souvint de l'avertissement. Elle recula. Avant que le prince ne puisse parler, avant même qu'il ne fasse un pas de plus vers elle, elle s'inclina légèrement, juste assez pour être respectueuse, et se détourna. Elle sortit rapidement de la cour, courut dans le jardin, le souffle court. Ses yeux scrutèrent désespérément les fleurs. Puis elle la vit. Un tournesol, éclatant, grand, solitaire. Ses doigts tremblaient lorsqu'elle chercha la couronne. Un instant, elle hésita, sentant son poids, sa beauté. Puis elle se souvint de la voix de l'arbre. Elle la retira délicatement et la déposa au centre du tournesol. La couronne scintilla une fois, puis s'immobilisa. Twinkle se mit à courir. À la lisière du palais, la calèche attendait. Elle y monta juste au moment où les chevaux se mirent en mouvement. Le palais s'estompa derrière elle. La calèche s'enfonça de plus en plus dans les buissons jusqu'à s'arrêter brusquement. Twinkle cligna des yeux. Avant qu'elle puisse parler, la calèche se volatilisa. Les chevaux disparurent. La robe s'estompa. Le collier de diamants s'évanouit. Ses chaussures se désintégrèrent en poussière. Twinkle se retrouva seule sur le chemin poussiéreux,
vêtue de ses vieux vêtements, le souffle court. Elle ne paniqua pas. Elle courut. Lorsqu'elle atteignit la cour, Suzu et Apple revenaient déjà du palais, riant aux éclats et parlant en même temps. Twinkle se précipita à l'intérieur, attrapant rapidement le bol. Elle fit semblant de séparer le riz des cendres, la tête baissée, les mains effectuant des mouvements lents. Suzu fit irruption quelques instants plus tard. Elle figea le bol. Le riz était parfaitement séparé. Pas un grain de cendre en vue. La bouche de Suzu s'ouvrit, puis se referma. « Comment as-tu fait » demanda Suzu. Twinkle ne répondit pas. Elle garda la tête baissée, cueillant silencieusement des grains invisibles. Suzu laissa échapper un sifflement entre ses dents, puis s'éloigna. Mais hors des murs du palais, le prince, agité, avait le cœur troublé par une jeune fille qui avait dansé comme une âme du destin et disparu comme un secret. Et quelque part dans le jardin, un tournesol portait une couronne qui bientôt parlerait plus fort que les mots. Ce soir-là, Apple était en pleine effervescence. Elle arpentait la cour avec excitation, les pieds effleurant à peine le sol, repassant en boucle les événements du festival dans sa tête. Les tambours, la foule, le prince, et surtout, la mystérieuse jeune fille qui avait captivé tout le palais. Elle finit par trouver Twinkle assise sur un tabouret en bois, en train de cueillir des haricots. Apple s'assit à côté d'elle et se mit à parler avec enthousiasme. Elle lui raconta tout ce qui s'était passé au palais, la mystérieuse jeune fille, la foule en liesse, les tambours et la façon dont le prince avait dansé. Elle riait en parlant. « J'ai si bien dansé » s'exclama fièrement Apple. « Le prince n'a pas pu me quitter des yeux. Tout le monde l'a vu. » Elle secoua la tête d'un air moqueur. « Quel dommage que tu n'aies rien vu. » Twinkle garda la tête baissée, cueillant silencieusement les haricots qu'on lui avait ordonné de ramasser. Apple poursuivit, savourant chaque mot. Elle ajouta même, « Tu devrais prier plus fort pour moi, car c'est la seule façon pour toi d'entrer au palais quand je deviendrai reine. » Elle sourit cruellement. « Tu seras ma servante personnelle. Tu me suivras partout. » Twinkle resta muette. Elle ne protesta pas. Elle ne leva pas les yeux. Elle continua simplement à cueillir les haricots un à un, son silence pesant plus lourd que n'importe quelle réponse. Cette nuit-là, loin de l'enceinte, le prince ne parvenait pas à dormir. Il erra dans le jardin du palais, ce lieu paisible où il venait toujours réfléchir, l'endroit même où il s'asseyait chaque soir pour se détendre. En s'approchant, quelque chose attira son regard. Une couronne posée délicatement sur un tournesol. Il en eut le souffle coupé. Il la ramassa lentement. Il murmura en la faisant tourner entre ses mains. Elle est à elle. La même couronne qui ornait la tête de la mystérieuse jeune fille lorsqu'elle dansait. La même couronne qui scintillait sous les lumières du palais. Elle était là. Elle était là, dit-il doucement. Il appela aussitôt sa garde. « Prenez cette couronne. »« Prenez cette couronne » ordonna le prince. « Conservez-la précieusement dans ma chambre. Demain, je la lui rendrai moi-même. » Le garde s'inclina. « Oui, votre Altesse. » Mais le lendemain arriva et la mystérieuse jeune fille ne vint pas. Les tambours résonnèrent. Les jeunes filles dansèrent. Le palais se remplit à nouveau. Mais elle était introuvable. Le prince la chercha du regard. Il attendit. Il resta immobile. « Où est-elle » demanda-t-il. « Elle n'est pas encore là. »« Pas rien. »« Non, votre Altesse. » À midi, sa patience s'épuisa. Il se tint devant la foule et leva la main. « Lassé, dit-il fermement. La femme à qui appartient cette couronne n'est pas ici. Je n'attendrai plus, poursuivit le prince. Et demain, j'irai moi-même au village. Je trouverai la jeune fille à qui cette couronne conviendra. » Le cœur de Suzu battait la chamade. Un essai pour une couronne ? Un village comme celui-ci, lança-t-elle sèchement. Oui, maman. Nous devons nous assurer que cette couronne te va bien. De retour à la maison, elle se leva et se dirigea vers une calebasse cachée dans un coin de la pièce. À l'intérieur se trouvait un liquide sombre et épais, qui bouillonnait légèrement, une potion. « Ceci te transformera, dit lentement. Nous te transformerons. Maman, tu es la meilleure. » Les yeux d'Apple s'illuminèrent. « Maman, tu es la meilleure. » Suzu sourit. Mais même elle n'était pas préparée aux effets de la potion. Cette nuit-là, Apple l'a bu. Et au matin, à son réveil, Apple s'étira paresseusement, un sourire aux lèvres. C'était le jour J, le jour où le prince viendrait la chercher, le jour où elle serait enfin choisie. Elle sauta du lit et se précipita vers le miroir en fredonnant fièrement. Mais dès que ses yeux croisèrent son reflet, elle hurla. Un cri tonitruant déchira la cour. Ses yeux étaient exorbités, rouges et gonflés. Son nez s'était étiré et avait pris une teinte pourpre menaçante. Son cou, long et raide, ne ressemblait plus du tout à ce qu'il était la veille. Son visage avait perdu toute douceur, remplacé par quelque chose d'effrayant, d'anormal.
Apple recula en titubant, la main sur la poitrine. Non, non, non. Ce n'est pas moi, cria-t-elle. Elle courut de nouveau vers le miroir, espérant que ce n'était qu'un jeu de lumière, mais il n'en était rien. Son corps se mit à bouger étrangement. Ses mains tremblaient, ses jambes se tordaient de façon anormale. Elle rit soudain, puis pleura, puis rit de nouveau comme si elle avait perdu la raison. Ses cris appelèrent aussitôt Suzu. Suzu se précipita dans la pièce. Elle se figea. La vision qui s'offrit à elle la fit pâlir. Apple se retourna lentement, les yeux exorbités révulsés. Regarde-moi. Regarde ce que tu m'as fait. Suzu se précipita, saisissant le visage de sa fille et le tournant de tous côtés, paniquée. Non, non, c'est impossible. Elle chercha ses amulettes, ses dieux, ses poudres. Elle psalmodia. Elle cracha des incantations. Elle brûla des feuilles et murmura des mots. Rien n'y fit. L'état d'Apple ne fit qu'empirer. Elle se mit à arpenter la pièce, marmonnant, se grattant la peau, riant bruyamment sans raison. Les mains de Suzu tremblaient. Pour la première fois depuis des années, la peur s'insinua dans son cœur. Dehors, les tambours du village résonnèrent. Boum. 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 Le prince arrive. Crièrent des voix. Le prince est au village. Le cœur de Suzu se serra. Elle avait attendu ce jour, mais pas ainsi. Bientôt, la suite royale arriva, gardes, anciens et le prince lui-même, allant de maison en maison, essayant la couronne sur chaque jeune fille. Partout, la couronne refusait d'être à sa taille. Ce n'est pas elle. Passons à autre chose, pas celle-ci. Enfin, ils atteignirent la cour de Lionus. Suzu sentit son estomac se nouer. Les villageois se rassemblèrent, chuchotant avec excitation. Lui a 2 filles. Oui, l'une d'elles est d'une grande beauté. Suzu s'avança rapidement, forçant un sourire. Monseigneur, je vous en prie. Ma fille ne se sent pas bien aujourd'hui. Le prince haussa un sourcil. Amenez-la. Suzu hésita. Quand Apple sortit enfin en titubant, soutenu par Suzu, le silence se fit dans la cour. Puis des rires éclatèrent. Certains villageois se couvrirent la bouche. D'autres poussèrent des cris d'effroi. Les enfants la montraient du doigt ouvertement. Que lui est-il arrivé? Est-ce une maladie ou de la folie? Apple se mit soudain à hurler de nouveau, agitant les bras, sa voix devenue sauvage. Suzu aurait voulu que la terre s'ouvre et l'engloutisse. Le prince recula légèrement. Ce n'est pas elle, dit-il calmement. Le visage de Suzu s'empourpra de honte. Vous devriez voir l'autre, dit le villageois. Suzu rit plus fort. Monseigneur, l'autre fille n'est rien, juste une servante, pauvre, sale, même pas digne de se tenir devant la royauté. Les villageois murmurèrent. Ramenez-la, dit le prince. On appela Twinkle. Elle s'avança silencieusement, la tête baissée, vêtue simplement, les pieds poussiéreux par les corvées. La même fille qui allait chercher de l'eau. La même fille qui dormait à même le sol. La même fille que Suzu avait raillée et battue. Lorsque le garde souleva la couronne et la posa délicatement sur sa tête, elle lui allait parfaitement. Ni trop serrée, ni trop lâche, comme si elle l'attendait. Le prince s'approcha, les yeux rivés sur son visage. « C'est toi » murmura-t-il. « C'est toi » Twinkle leva lentement les yeux. Et pour la première fois depuis la disparition de sa mère, l'espoir renaquit. Mais au loin, sous le Viorn, le vent bruissait doucement, comme si quelque chose ou quelqu'un observait et souriait. Alors Twinkle fit un pas en avant. Sa voix trembla d'abord, mais elle prit son courage à 2 mains et parla fort pour que tous l'entendent. Elle raconta aux villageois comment Moï avait été transformée en chèvre, comment elle avait souffert en silence et comment la jalousie de Suzu avait détruit sa vie. La foule retint son souffle. Le prince se tourna brusquement vers Suzu et exigea la vérité. Tremblante et abasourdie, Suzu fut contrainte d'avouer. Elle admit tout ce qu'elle avait fait à Moï et Twinkle. Elle confessa que les chèvres abattues et partagées au village étaient en réalité Moï elle-même. Immédiatement, la panique s'empara des villageois. Ceux qui avaient mangé la viande se mirent à vomir violemment, hurlant de terreur. Nombreux furent ceux qui jurèrent sur le champ de ne plus jamais manger chez personne. Suzu sanglota de plus belle et confessa une dernière chose, le sortilège censé embellir sa fille s'était retourné contre lui, transformant Apple en ce qu'elle était devenue. À peine ses aveux terminés, le sortilège se rompit. Sous les yeux de tous, Suzu hurla et se transforma en date noire. Certains villageois s'enfuirent chez eux, incapables de supporter le spectacle de cette abomination. Un ancien s'avança, d'un ton péremptoire, ordonna, laissez-la errer dans le village et les buissons. Ce sera le châtiment de son cœur pervers et inhumain. Le prince prit alors Twinkle par la main et l'emmena au palais. Lionus revint quelques jours plus tard de son voyage d'affaires. En apprenant la nouvelle, il hurla. Il déchira ses vêtements. Il s'effondra à terre, tremblant de tous ses membres.
Il se souvint du jour où la chèvre avait été abattue. Il se souvint d'avoir mangé sa viande, de l'avoir savourée. Il ne s'en remit jamais. Dès lors, Lionus erra dans l'enceinte comme l'ombre de lui-même, silencieux, brisé, hanté. Il mourut quelques semaines plus tard, écrasé par la vérité. Twinkle épousa le prince lors d'une cérémonie grandiose. Tout le village se rassembla, les tambours résonnèrent, les femmes dansèrent, la terre entière fut en fête. Suzu et Apple observèrent la scène de loin, silencieux, brisés, oubliés. Le lendemain matin, Twinkle retourna à la rivière. Elle s'agenouilla devant le grand arbre. « Merci, maman », murmura-t-elle entre deux sanglots. La voix de l'arbre parvint doucement. « Ma fille, mon heure est venue. Tu as surmonté la douleur. Tu as pardonné. Tu as survécu. Vis bien. » Puis l'arbre disparut. Évanoui. Twinkle pleura, mais elle comprenait. Twinkle hérita de toutes les terres de Lionneau, de toutes ses fermes, de toute sa richesse. Elle devint reine et la femme la plus riche du village. Quant à Suzu et Apple, elles erraient dans les buissons. Les enfants les poursuivaient en leur lançant des pierres. Les anciens leur murmuraient des avertissements. La légende raconte qu'elles errent encore aujourd'hui, broutant de l'herbe et pleurant la nuit. Et Lionneau, dit-on, son esprit ne trouva jamais le repos, car certains péchés sont trop lourds à porter pour qu'un homme puisse y survivre. Ainsi s'achève l'histoire avec justice, avec vérité, avec une couronne qui n'a jamais apparu.